Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, maupay nga afternoon, mga kasangkayan. Padayon an iyo pagpinamati ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Adi kita, Sabado nga adlaw, taramdan break time. And dara kay weekend, hi Ate Daisy iton iyo kaupod. Nga diton ka alas 4, ibig sabihin, sakop hin 1 hour ha aton kanan pan, yun, Sabado nga edisyon, January 17, 2026. So, kumusta kita ngatanan? Kaulangan pa ba kuno, ate, ipangumusta nga pinakulbaan kita? Labot la nga pinakulbaan, ano, grabe yung babaha. Grabe an mga babaha kakulop nga adlaw, ngada kagab-i, ngada yana nga oras, aton iba waray pa huhupa, ano, iton tubig baha. Tikang han Bagyo Ada. Pero, iton aton la, ano, bisan kon sugad hiton nga hinitaas talaga aton tubig, so far waray kita nahikuan, nahipatik ata, ano, nga nadisgrasya ba? No? Okay, so kumusta kamo ngatanan? Panhirimos, maaram ako. Aton iba nga waray hiagom hin baha, yana pala hiaagom. Sige, pag-iristoryahi ta, no, sakop hin 1 hour kaupod hi Ate Daisy Lalosa Bilizar. Ngan ngada na kita hiton ka alas 6 para hin aton tulo nga programs, ano, para yana nga adlaw, weekend edition, mga programa hiton DYES Radyo Pilipinas, Borongan. And yun, maupay na an aton panahon, ano, tikang kanina han kaagahon. Waray na kita mga pag-uran, tapos pati han yana nga aga, no? Na-try na pagsirak iton adlaw, bisan kon yaada pa iton kadampugan. Pero kon may-ada ta igpapasalamat, at least waray na uran. An darayon ha aton hi Ada. An hain naman kuno, ate. Sige, o. Asya iton aton pag-iristoryahan kay maaram ako, hini nga aton usa ka oras nga program, gusto naton ma-update, ano, mga balita, impormasyon, tikang naman dinhi ha aton dapit, ano na adton sitwasyon. So, unang-una, syempre, grabe, ano, grabe talaga yung, ano, yung babaha nga hatag ha aton dara hiton. Han hadi may-ada gad ngani hadto mga kuan, han hadi may-ada gad mga pagbaha dida haton Shearline, dida haton Easterlies, pero iba an yana, ano. Kasi hinataas talaga an tubig to the point nga may-ada kita mga isolated nga mga lugar. Particularly, di ak maaram ngada yana nga aga, I hope diri na isolated kanina han aga an kuan, an bungto han Jipapad, dara han kahitaas han baha pagkatapos adton approach dida hadton ira kalsada amo in may-ada road slip, no? Iton ba nga, iton nga inubos adton kalsada, adton highway, no? So, kukulawan ta anay, ano, kukulawan ta, hain na ba yana ini hi kuan? Hain na ba ini hi Bagyo Ada? Basar hiton forecast hiton DOST PAGASA. Kay maaram ako, it aton pakiana, kun hain na ini hiya. Ano, so, sure na la kita, no, nga nakaalpas na ini dinhi ha aton kay waray na kita mga pag-uran. Imagine, nahingada ha storm signal number 2, ano, adton northern part hiton aton naman probinsya, tapos adton Northern Samar. Ala, harayo na ha aton. Pero ba, parang ti, kuan man, tiliko, tipabalik. Oo, tipabalik. Pero at least diri na mahingangan-hingahaw ha aton. Ay, ano daw la, yung probability, hit ika-11, ikapira ya, anay, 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 diri, January 22, hingangan hidapit ha aton, yun yung probability, ha, mabalik ngani ha aton. Grabe naman. Dida hiton Enero 22, ano, pero as low pressure area. Sige, kakalawan ta na la anay. Hala, Engineer Alquin, medyo tagi ak hin mas hitaas nga kuan, audio. Iyon. Thank you. Mas okay na yana. Okay. So, yana, kadiyon ta la anay, ano, kun hain na ba ini nga Bagyo Ada nga naghatag ha aton hin, kun ha baga binusdak ha aton hin gidadamuin na la nga tubig. Ano, ada na ini hiya nagios northward, dida hiton kadagatan nga adi pa hiton Catanduanes. So, actually, ano, ini nga bagyo, Waray pa ini makag-landfall. Ano, aadi hiton kadagatan, hinira nila ha aton an kagab-i, ano, an tikang kakulop han kulop, usa ka adlaw kakulop, ngada hadton kagab-i, hinira nila ha aton, pero waray talaga hiya mag-landfall. Pero naupod kita dida hadton rain bands. Asya iton nga nakahatag ha aton hin gidadamui nga uran, ano, nga hin may-ada gihapon mga paghangin, inabat ba kamo? Ano? So, yana, adto hiya daman hiton sinirangan nga parte hiton kadagatan hiton Catanduanes. So, waray pa talaga iton hiya makag-landfall. Han yana nga ala 1, nakada hiya 95 kilometers east-northeast hiton Virac, Catanduanes. Tapos naman, kinusog pa gud hiya, ano, kinusog hiya, cyclone na ngay-an hiya, no? Okay. So, tropical storm Ada. An iya kusog, as in, kinusog pa talaga, kay nakadi man la hiya hiton kadagatan, ano, 85 kilometers per hour. Harani hiton sentro, tapos subas ko naman nga 185 kilometers per hour. So, makusog talaga hiya. And then, adton iya naman direksyon yana northward, tipanorte. Ibig sabihin, ngadto dapit hiton igbaw, ano, yun. So, adton storm signal number 2, aadto na dapit ha Luzon. No, Luzon na hiya adton mga, kuan, mga lugar nga aada hiton storm signal number 2. Iton Camarines Norte, iton Camarines Sur, iton hain pa ini, northern portion hiton Sorsogon, sugad hiton. Aadto na didto nga mga lugar. Iton storm signal number 1 naman, ha Luzon, aadto dapit ha Quezon. Uy, storm signal number 1 pa din tayo. Oo. Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, northern portion hiton Leyte. Pero, an maupay la yana, ano, kay waray na naton uran. Hataas na gad hiya, no? Pero yaada pa kita, iginbutang pa kita hiton storm signal number 1, han kanan yana nga, kanan alas 2 han kulop. Pero harayo na, harayo, mga kasangkayan. Ano, kon kakalawan naton dida iton satellite image, no? Ngadto pa hiton northern portion hiton Cebu, ano, storm signal number 1. Okay, so didi naman, an aton naman, okay, it kadagatan naman, mabalod la gihapon iton mga kadagatan. Hala, kukulawan ko, Eastern Seaboard. Hala, kulawan ta didi. Okay, kon pati dinhi naman ha aton. Ano daw la, waray makakulaw ngadto ha baybay. Ano, kon ha Baybay Boulevard, Eastern Seaboard, ngada hin 3.5 meters pa dinhi ha aton, ano, dinhi ha aton ha Eastern Samar. Pero kulawan ta adton kanan Coast Guard kon may-ada na, kon gin-lift na ba. Ay, waray. Oo. Kulawan ta la, ano, kulawan ta la. Waray pa ata ig-lift adton Coast Guard Eastern Samar. Basta 3.5 meters pa iton kahitaas hiton balod dinhi ha aton dapit Eastern Seaboard hiton Eastern Samar. So, kon diri kaya iton nga 3.5 meters, ayaw la anay pagpalawod. Ano? So, ngadto na dapit iton iya direksyon, ngadto hit tipakadto dapit ha Luzon nga area, pero diri hiya ma-landfall, ano? Yung probability hin diri pag-landfall aada. Tapos mabalik naman hiya ngadi dapit hiton may-ada aton. Imagine nga ngadto dapit hit may Luzon nga area. Tapos naman, pareho hit kuan, ano ba ini nga iya direksyon? Pareho hit malidong ba nga balon? Ano, tapos ngadi may-ada higot. Nalidong naman didto hit igbaw. O, yada, yada man. Ahon, kulawan ta. Bangin mahinganhi ha aton, bumalik iton hiya nga bagyo as low pressure area. Makadi la anay, di ba, tropical storm yana, mahinga ngada tropical depression, January 21st, ano, tapos January 22nd, amo in posible hinganhi pa hiton kadagatan hiton Eastern Visayas. Ta kay hikita kay adi makita hiton giprintihi, ano, iton Eastern Samar, Northern Samar. Pero sana hirayo na hiya nga dida man makaapekto na ha aton. So, yun, somehow, haros wara niya tsansa. Ano, gutiay iton tsansa ba niya hin pag-landfall. Pero kalawi man, bisan waray mag-landfall dinhi ha aton, ano, kalawi adton iya kuan, adton iya destroso nga hatag ha aton, adton babaha nga hatag ha aton, dara hadton kadamo hin tubig nga iya iginbusdak. Ano, hini naman nga bagyo. Kalawi gipupulahi. Ano, so bisan kon diri hiya nahingada hadton katunaan, ano, nakadila han kuan, nakadila hiton dagat, gidadakoi adton epekto ha aton. So, Catanduanes, aada pa hira hiton red rainfall warning dara hiton Bagyo Ada. Basta hi kita, aada hiton storm signal number 1 and probably unina hiton kulop sana, waray na. Ano? Pero aanhi la gihapon, bisan kon naglilini gud la hiya dida hiton kadagatan, nahatag hin masulog nga mga pag-uran, nahatag hiya hin mga babaha. Ngani, mga kasangkayan, ano, in dara hini nga bagyo, adi an aton nakita dida, no, an aton photo, tikang naman iton ha kuan, tikang ha Jipapad, kalawi daw adton kaghatataasi han baha ha bungto han Jipapad. Iton aton photo, tikang iton kan Mayor Benjamin Ver, ano, ganon hiya kahitaas. Probably, nasiring kasi hi Ma'am Dalina, iton principal hiton Jipapad National High, nga nabaha ngani kuno, yun, haros bubong na la iton kinikita hiton ira eskwelahan. Probably, asya ini nga eskwelahan, ano, Jipapad National High School. Kalawi iton kaghatataasi hiton tubig. Hain na daw la it yana adton ira mga gamit, ano, ha school. Labi na adton, di ba, it mga eskwelahan, may-ada man hiton nira ICT room, iton ngani nga mga computer. Grabe hin kaghatas-i talaga han baha didto naman ha Jipapad. Tapos kinita kita, ano, bisan an kuan, bisan an Arteche, ano, an ira poblasyon han Arteche, binaha talaga hira, ngada pa kanina han aga. Ano, ganon gidadamoi hadton iginbuhos han uran hiton nga bagyo. And I hope ngada naman yana nga oras amo in huda na, no, ginuti na adton tubig, para naman makadaloy daman iton ayuda tikang naman hit aton naman gobyerno. Ngan yun, dida ha Jipapad, no, labot la siring pa nga babaha hiya, adton problema yana nira kay adton kalsada ngada hiton approach hiton kuan, hiton Jipapad, kay di ba nasulod man iton Jipapad, iton nga kalsada nga tipakadto na it ha Las Navas, adton gindudugtungan yana nga kalsada para makatahos ngadto ha Las Navas. It iya da an tipakadi hiton ira poblasyon, asya yana adton nagkamay-ada hin road slip, no, iton ba nga inubos adton tuna, adton semento. Adi man, may-ada hini didi, adton kanan DPWH advisory. Ano, an hiunong ini han, okay, hala, road advisory ha Eastern Samar, nasiring ha, an kanina ini han alas 9 han aga. Adton road section, diri passable, Arteche, Jipapad, Las Navas, Rawis Road, Barangay 1, poblasyon hiton Jipapad, particularly, ano? So, ini nga Arteche, Jipapad, Las Navas, Rawis Road, diri naaagian, dara kay nagkamay-ada hin road slip, no, inubos adton kalsada, ano, kun habaga, parang, basta hinabubo hiya, ano, tapos nahibang, nagkabubutak, nagkaluluho adton kalsada niya. Asya nga diri kuno passable. Hala, kakuan naman, ano, okay. Arteche, Jipapad, Las Navas Road, particularly dida hiton Barangay 1, poblasyon ha Jipapad. Okay. So, adton apektado, 497 square meters. Parehas nga linya, no, magkaluyo nga linya, diri passable. Tapos, ano naman iton binubuhat yana hiton DPWH, padayon iton ira monitoring hiton affected nga area. Tapos, maintenance crew naka-standby para hin madagmit naman nga pagresponde. So, ibig sabihin, para magin passable hiya, Aay dun anay iton hiya nga kalsada. Ta kay darudako pa daman iton iya damage. Ano, ada hin 400, haros tunga hin kilometro, 497 square meter. Adton iya ka kuan. Adton iya damage dida hiton kalsada. Okay. So, kun waray, kun isolated iton Jipapad, for sure daman, bisan iton kuan, bisan iton kuryente, sigurado nga waray iton yana didto. Ano? Okay, so sana naman, nakita naman daman kita kanina daman temprano han aga nga kuan, ano ini, nagkakauli na, ano, adton mga nag-evacuate, sigurado adto kay kanina han aga, okay naman an panahon, bisan pa han norte nga dapit hiton aton probinsya. So, yada nga aton photo, didto pa iton ha Jipapad, ano, ngan an kuha ini ni Mayor Benjamin Ver, iton mayor didto naman ha Jipapad ato, iton nga mga footage. Asya it an, iton sinisiring nga road slip, ano? Ano man kuno iton ate nga may-ada dida mga saging, pagtigaman la iton hiya dida, no, para diri magdiro-diretso iton mga sarakyan. Ano? Kay, syempre, delikado iton. So, Poblacion 1, hiton Jipapad, ta kay, asya, may tit inaagian la, usan man la talaga it hiya iton kalsada, tipakadto ha Jipapad. Asya gad nga pagsiring kanina ni Mayor Ver, ano, dida hiton iya post nga isolated iton Jipapad, dara hiton hitaas nga baha, pagkatapos ruba iton kalsada. So, diri hira talaga makakadto. Ano, pwede baktas, pinaagi didi hiton ira highway. Ano, pa kay pag-agi dida hiton nga kalsada, diri talaga kaya makaluyo iton mga sasakyan. So, somehow, makakaapekto ini, for example, iton pagpadara hiton mga ayuda. No, tipakadto ha Jipapad, kasi pag didi igpaagi hiton salog, mamaiha talaga hiya. Tagpira ba adto ka oras? 5. Tikang dida ha Oras. Whereas kon tikang la dida ha Oras ngadto Jipapad, less than 2 hours, aadto ka na Jipapad kon land trip, ganon hiya kahirani, ano, kon land trip nga paagi. So, ganon hiya kaimportante iton kunta nga kalsada, iton nga highway, tipakadto hiton poblasyon hit Jipapad. Tapos nakita daman kita, ano, aton kakulop nga adlaw. For example, aton dida naman ha Dolores, nangunguna talaga panginano aton ira mayor, hi Mayor Zaldy Co, no? Panginano ngadto han mga barangay nga mga prior na apektuhan na. Sa iton hit aton mga kuan, hit aton mga local leaders, panginano iton ira mga residente. Tapos adton Dolores, hira daman adton ginbaha. Alright. Aadi naman an aton usa daman nga maupay nga balita. Uy, habot nga han baha, ha. Mga taga Hilabaan ini, tikang ini, hain ba ini? Iton aton photo credit, hala, kulawan ta kon tikang iton diin nga photo. Tikang iton ha Tubabao Island. Okay, so Tubabao ha Oras, I mean, selebrasyon, kakulop nga adlaw, Feast of Santo Niño, adton komunidad ha Tubabao Island. Kaupod adton mga magtinuohon, ano, nagdumara talaga hira hin prosesyon, sinulog performance, iginpresentar hadton mga kabataan. Habot nga iton han bagyo. Ano? Asya nga gighuhulosi daman hira, ano? Mga taga Tubabao Island. Duduha kaya yung Tubabao. May Tubabao ha Guiuan, may-ada daman Tubabao didi naman ha Oras. Pero I guess, kanan oras adi, ano? Sige, maaram ako, kay hiyak ngani, may-ada ko dida mga kasangkayan, anak BFF da man han elementary. Nga da yana, BFF gad la gihapon. So, iyon da man, ano, adto na iba naman han aton istorya. Dida han, kuan, dida han bagyo. Siyempre, ngatanan amo in haros na diri pagkagawas kakulop nga adlaw, kay giuurani man. O, makusog an uran, pero iba da man adton na temprano nga selebrasyon naton mga taga Tubabao Island han Santo Niño. Nagprosesyon hira, no? Tapos may-ada nira mga performances, Sinulog performance. Iginpahamtang hadton mga kabatan-onan dida naman hini nga isla. Maglipayon la hira, no? Mga bata pa man gud man kay waray pan-aabat hin hagkot. Dida hadton ira prosesyon, dida naman hadton ira Sinulog performance. So, nagin marisyo an ira selebrasyon hiton patron hiton Santo Niño. No? Okay. So, an aton oras, may-ada na kita 30 minutos an nakalabay han alas 3 ha kulop ngan padayon iton iyo pagpinamati. Ngan pagkita naman, siyempre, didi hiton aton taramdan. Break time. Sige, sumati na la kami niyo. Yada, ubos iton ha, nga mga photo sa Jipapad, mga nagpakadara, no, aton mga Yun, Sarosabligay, tapos an ira naman dida performance, Sinulog performance, ano, an image hiton Santo Niño, amo in ira iginsasayaw. Just like hiton karisyohan yana, didto naman ha Cebu, no? Ada, dapat nalakat na kunta ak pa Cebu buwas. Kay lang diri pwede, no? Alright, Jennifer Gulmatico, I hope waray ka kaapektuhi hadton na bagyo. Ate, kumusta lagay ng panahon sa Oras, Llorente, Borongan? So far, nag-improve adton aton panahon. Kung kakulop, kagab-i, an aton kasiring, ano, baga na mathit diri tihuraw, no, nga mga pag-uran nga makahurulop. Yada, aton prosesyon la gihapon iton didto ha Tubabao Island. Haluag kasi da man, ano, dako iton Tubabao Island, dida naman ha Oras. Pero makuri da man, na-isolate da man talaga iton hira hiton panahon hiton bagyo. Ano kay gidadagko man da man iton balod. Sige, samtang padayon iton iyo panhimos. Uy, iton kanan baha pa da man, ano, kanan baha nga epekto. Gikukuri kaya iton paglininis. Nahikuan, nag-aakhin da man, nahiagom hin sugad nga klase iton baha. Nga adton nakikita na la iton bubong hiton balay. Dida hadton amon naman panahon. So, just like, asya da man ini adton nahitabo, ano, kakulop nga adlaw. Kanan na, di siring pa naton, ano, nga may-ada mga pagbaha nga nahitatabo. Iya na mas nagin ura-ura da man talaga. Kay bisan na talaga aton mga poblasyon, amo in may-ada mga baha like han Dolores, Arteche, nakita kita, how much more dida naman adton kanan kuan, adton kanan Jipapad. Ano ini, adi da man hinag, pero at least diri dinhi ha aton, pero makaluluoy la gihapon. Kotse nga hin tanker, permanente perde ano adton kotse. Didto naman ini ha Bataan, nahitabo naman kakulop nga adlaw sa usa an patay. Hala, adton update, hala, situation update, didi naman ini ha RTG MDRRMO. Hala, baha la gihapon didto ha ira. Oo, waray diretso, ano, waray, diri diretso nahupa. Dara hadton kagiyatataasi han, dara han kadadamo hiton tubig ba. Ano nga iginbuhos sa lakalawan ta, nasiring kasi didi. Situation update tikang hiton RTG Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Barangay Bigo. Ay, maaram kamo iton Barangay Bigo. Halarom na it ngadto iton ira ngani isalog. Ano, pira ba iton ka metros? Siguro maabot hin upat ngani da ka metros tikang didto hit ilarom, ano, hiton ira salog, nga di naman hiton ira barangay. Pero kun sugad ngani hini nga kuan, nga baha, naaabot pa talaga iton ira barangay. Grabe katataas. So, for sure gihapon iton part hiton RTG. Waray pa hiton kuryente. Tapos, an Dolores naman, Dolores Municipal Information Office, nag-declog naman hira haton ira naman mga drainage ha pira nga mga lugar, ano, para mabaton adton problema naman hadton pagbaha dara hadton gisuligi nga uran. So, may-ada mga clearing teams nga nagtanggal hadton mga accumulated nga mga debris, mga basura nga nakakabara hadton drainage system nga nakakapugong naman hadton pag-flow o pagdaloy han tubig, no? O, ga naman, basta barado talaga iton mga drainage, sigurado naman, ano? Nga magreresulta talaga hin baha. Barangay Dinigpian, Dolores. Okay. Hira daman aton ginbabaha daman. Ngada han kangina han aga. Pero I hope talaga, no, nga ngada yana nga mga oras, kadam-an na hadton mga naabot hadton tubig baha amo in na kuan na, hinupaan na. No, bisan ngani adton Laramay dida ha Oras, ano, sinulod talaga daman dida adton poblasyon adton baha. No? So, lamay dida kan Kapitan Arnel Montaliana, ano, last lamay kay naman adto an lubong. Amo in basta ginbabaha daman hira adton mga naglalaramay dida. So, yana, hain na ba iton mga ginbababaha daman yana? Kun ginbabaha kita kakulop nga adlaw, tapos yana, may-ada pa mga baha nga mga lugar, pero waray na kita uran, yana naman iton gisusulugi iton uran didto naman ha Guinobatan, Albay. Dida daman, yaada daman hiton komunidad, ano, iton ngani nga makusog nga current, makusog nga baha. No? So, epekto na gud ini hiton climate change. So, ginsarahan adton kalsada dida hiton nga Purok 4, Barangay Masarawag. As in, iton ira daman kalsada baga na hiya hiton salog. Pero iba naman daman didto ha Cebu, ano, adton pinakagidak-i nga fluvial procession gindumara daman didto ha Cebu. Kanina han kaagahon, grabe. Sobra ata di ngani 300 adton mga inapi. Tapos may-ada pa eroplano. Gutiay nga eroplano nga baga nagsabwag hin confetti, ano, ngada naman hadton Senior Santo Niño nga iginproprosesyon dida hadton dagat. Grabe, ang ganda. no? Basta sobra aton 400 nga mga sasakyan ha dagat adton nakiapi hini nga gidak-i nga fluvial procession. Kay di ba basta sumiri ngani nga Sinulog Cebu, gindadayo diri la hiton Pilipinas, kundi hiton kalibutan, no? Ganon hiya kakilala, no? Grabe ang ganda, no? Tapos bisan pa iton mga taga-iba nga mga nasyon nakanhi iton duman hira mga foreigners, gidadamo. Tapos adton ira hiton ngani daman it ira misa, gigpupuno it didto iton ira mga singbahan. And then sugad hini kada Sinulog, didto iton ira mga novena mass. So, an iba naman nagkukulaw, adton iba nga mga sasakyan nakadto hiton Cordova nga halabai nga tulay para makita iton nga fluvial parade, fluvial parade. Para hiton Sinulog 2026. So, an didto naman ha kuan, adton didto naman ha bungto hiton Maslog, aton kinita nga kanina, mga kanina han aga, no, mga alas 8 han aga, yun, nagkakabalik na aton mga evacuees ngadto han ira tagsa-tagsa nga mga balay. Kay hinitaas duman talaga aton tubig, dida naman ha bungto hiton Maslog. So, nagin wara talaga hira daman bayai haton mga awtoridad, aton mga evacuees, ano? Pati ngada aton ira pagkabalik, ngada aton ira tagsa-tagsa nga panimalay, gin-alalayan hira mga miyembro aton Philippine National Police, mga taga Bureau of Fire Protection, mga taga MDRRMO han Maslog. Pagsiguro nga safe adton ira mga residente. Okay, and yun, hin-o pa iton aton kaupod yana? Siguro mga nagkabibisi gad ini. Nagkabibisi balitaw, ano, tikang naman hiton nga babaha nga uuran. Siguro Sir Lindon, waray lugod ini abat. Ano daw la dida daman ha ira ha oras kon dida ha ira dapit kon binaha, no? Basta an aton aram, didi may-ada tigib, no? Binaha daman, pero tigib man daman kamo, di ba? Nasiring niya, "Good afternoon, government and world, more flood control." Oo na, aton mga flood control project. Sana, ano, kontinuhay naman la adto, probably nakakaiban-iban adto hiton epekto hiton baha. Hiton nga mga ginpinanmunduhan hiton aton naman gobyerno, pagkatapos nagawas, mga ghost, tapos adton iba naman naka-implement nga substandard naman, no? Siguro kon kagiupay hiton panuyo, ano, kaupay hiton panuyo hiton aton naman gobyerno para hiton nga mga project, pero kon kuan, diri ginagamit hin tuhay, diri gini-implement hit maupay, kadamo hiton nagsasakripisyo. Ano daw la kon nakakapagmeryenda na kamo yana dida ha iyo, labi na aton mga talaga naabot han baha nga balay. I hope an iyo dida mga gasol. An iyo mga liquefied petroleum gas, I mean, iyo nagkahihimus. Kasi an iba may-ada ko sangkay hi Bingbing, hi Elizabeth Nugit. Ano na daw la it an iya apelyido? Kasi siyempre, nagin misis naman hiya, nangalimot na ak an iya apelyido. No? An ira ref, Binaha, natumba, no? Nasulod talaga iton ira balay. Diri da man nira expected nga sugad kadako. Dida ata ini Jipapad or Panalugon nga barangay hiton Oras. Ta kay pagbaha na iton Jipapad, permanente iton upstream barangay hit Oras, baha na daman iton hiya. Alright, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 44 minutos an nakalabay han alas 3 ha taramdan break time, nga di anay kita, ano daw la an aton yana kakarabuan. Pero waray man ada na, waray man na nalumos, ano, inataman. Pero an mga tanom, grabe an kag-iro, ano, an aton mga parauma. An karabaw, amo an sangkay han parag-uma. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayata, bisan kon malbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han parag-uma. Ha kalsada, usahay imo makikita. Nagdadara, humay ngan lukad ha kaumhan. Karga niya an pamilya nga nag-ataman ha iya, tipauli ngadto ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon mauran inisisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto lugar nga may lindong. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon mauran inisisirong, ngadto lugar nga may lindol. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw kun mauran in misisirong, kun maadlaw hiya hahalinon ngadto hin lugar nga may lindol. An karabaw, an karabaw, an karabaw. An akon ukulele, bisan la gutiayay, kon ginpapatukar ko hin kamakalilipay, amo la an akon kaliawan, samtang ako nag-uusahan, ini nga ukulele la an akon lilbangan. An akon ukulele, bisan la gutiayay, ginpapaura ko kay inimo man ni tatay, iginhatag ha akon para patukar-tukaron. Guti nga ukulele, kaupay pamation, kay dida nagtikang an akon pag-inaram. Parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. Kay dida nagtikang an akon pag-inaram, parte han musika nga ak naruruyaga, an ukulele diri ko gud may ngangalimtan, kay an iya tunog naghahatag hin kalipayan. An akon ukulele, bisan kon narubala, tungod han kamaiha, hiya in nadaan na, aadi la gihapon ha akon kasingkasing, iton iya tunog, pirmi la napabilin. An akon ukulele, bisan la gutiayay, an iya tunog naghahatag hin kalipay. Alright, adi na kita, last piece. Last piece, taramdan, break time. Wara la anay merienda. O, nakita damak didi hiton nga mga sakayan, didi hiton mga pantalan. Gipupuno, ano, kasi gidam-i man adton mga stranded daman nga mga pasahero. Sige, naron niyan kikitaon ta. Basar hiton report hiton Coast Guard. Sa mga pantalan, for example, pantalan didi dapit ha kuan, Southern Leyte, gidam-i. Tapos dida naman ha Ormoc, iton tipatabok ngadto ha Cebu, ngadto pa ngani ada daman hiton Bohol. Ano iton? Bantay-bantay kita kay may-ada 10M para pag-aresto kan Atong Ang. Ikmat kita, bangin man la naton makit-an maka 10 million. Involved adton mga pag, ano ini, pag-torture, ano, mga missing sabungeros. Sa hiyaton mga suspect, prime suspect at that, or mastermind ba? Sugad hiton, no? So, kadamo adton iya mga balay, pinansisirbihan hin mga warrant of arrest, pero nasiring naman adton iya mga abogado, diri la anay nira pasusurenderon, kay damo pa iton mga legal remedy. Di anay kuno nira pasusurenderon iton ira kliyente, kay damo pa man iton pwede mahimo. Mga pag-appeal, ngan damo pa nga iba. Pero, hikamo ngani iton kumita, 10 milyones para madakop hi Atong Ang. Alright, so aton naman nakikita, no, nga yun, yana ngay-an talaga adton lubong na, no, ni Kapitan Nani Montaliana. Didto naman ha Oras. Adton pinatay ini hiya nga barangay kapitan, no, pinaagi hin pagbun-ay hin makadamo ka beses han usa naman nga suspect, ano, nga may-ada sobra nga pagdumot ha iya, kaaringit naman ha iya. So, yana naman nga karo kanina, siguro mga tikaurodto, ano, kadto na, ano, ha, iginlubong na hi Kapitan Nani Montaliana. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton Taramdan Break Time. Pero magpabilin la nga naka-tune in ha DYES, ha, para hiton aton listeners. Mabalik kita para hiton aton masunod nga program, Kasugbong ha Kahanginan, pagkatapos la han aton news break, ngan pira nga pahinumdom, ngan para naman hiton aton viewers online, catch us again at 5 o'clock para naman han Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ini Daisy, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usama, maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ngan para han aton mga balita yana nga oras, hala, pira na la, 3 minutos na la ugsa mag-alas 4 para haton aton mga balita yana, syahan, top one most wanted person didto naman ha Calabarzon, naaresto didto ha Oras. Ha padayon nga kampanya kontra krimen, malangpuson nga nadakop han Eastern Samar Police an ginkilala nga top one regional most wanted person ha Region 4A kon Calabarzon, didin usa nga intelligence-driven manhunt operation nga gindumara ha Barangay Burak, bungto han Oras, dida hadton Huwebes han gab-i, Enero 15. Adton Iton suspitsado amon ginkilala nga hi alias Ryan, 27 anyos, ngan residente han nasabi nga barangay. An pagdakop in gindumara basar hin warrant of arrest para hin kaso nga acts of lasciviousness nga iginpagawas han Regional Trial Court Branch 175 han San Mateo, Rizal, dated December 22nd, 2025. Antes dad-on ngadto ha Oras Municipal Police Station, adton suspitsado amo in ginsumatan hadton iya mga katungod ha pinulongan nga iya naiintindihan. Ngan sigon naman kan an operasyon in ginpangunahan han Oras Municipal Police Station ha pagmangulo ni Police Captain Erickson Balbabuco, upod adton suporta tikang han Intelligence Unit han Eastern Samar Police nga pinamumunoan ni Lieutenant Colonel Herbert Joey Grata. Inalalay gihapon ha mga operatiba adton Intelligence Unit han Police Regional Office 8, pati na Intelligence Unit han National Capital Region, San Mateo Municipal Police Station, 801st Maneuver Company han PRO 8, ngan sumala naman kan Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director han ESPPO, nga an dako nga kalangpusan han operasyon in bunga han maupay nga koordinasyon hadton iba-iba nga unit han Philippine National Police. Pulong niya, ini nga kalampusan in resulta hadton epektibo nga koordinasyon han magkaiba-iba nga unit han pulisya ngan han propesyonalismo hadton personnel ha ground. Nagapapamatuod ini nga kon adton law enforcement agencies in nagkakaurusa, adton hustisya amo in madagmit ngan sigurado nga nahipapatuman, sigon han provincial director. Ini nga malangpuson nga pagdakop in nagpapakusog hadton Kaugop Initiative kon kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan. Nagpapakita gihapon ini han waray paglubad nga dedikasyon han mga awtoridad nga pudngan an kriminalidad ngan siguruhon an kaligtasan ngan kamurayawan han mga Estehanon. Adton suspitsado, amo in nakatalaan nga i-turn over ngadto ha court of origin ha Rizal katapos hadton legal nga proseso didi ha Oras MPS. Ngan samtang ha lain naman nga balita, madagmit nga ayuda para ha Eastern Samar iginpatapod nira Congressman Gonzales ngan House Minority Leader Libanan. Pinaagi han madagmit nga pakipagsayod ni Congressman Christopher Sheen Gonzales ha Department of Social Welfare and Development, malangpuson nga na-secure adton sobra 5.4 million pesos nga kantidad hin relief assistance para han mga pamilya nga direkta nga naapektuhan hadton pagbaha tungod hadton shear line han Hadi nga nakaapekto dinhi ha probinsya han Eastern Samar. Ngan sumala pa hadton opisyal nga surat tikang ha DSWD Field Office 8, ini nga pondo in iginpadangat ha 9,799 nga family food packs ngan 400 ka botelya hin bottled water nga iginpahamtang ha mga bungto nga naapektuhan dinhi ha probinsya. Nagpaabot naman hin pagpasalamat hi Congressman Gonzales hadton pamunuan han DSWD tungod hadton ira madagmit nga baton hadton iya request para hadton augmentation hin supply ha probinsya. Ginsabi gihapon han kongresista nga ini nga pitad in kabahin hadton mas haluag nga kooperasyon ha butnga han iya opisina ngan han opisina ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan. Ha pagkayna, nakatutok iton magbabalaod hiton sitwasyon, dara naman hadton pagtarapdaman hiton Bagyo Ada, ngan iginpapatapod adton aktibo nga koordinasyon para hin mga dugang nga suporta ha mga apektado nga residente dinhi ha Eastern Samar. Ngan samtang ha lain nga balita, balita nasyonal naman, Embahada han Pilipinas ha Italy nagpagawas hin pahayag pagkatapos han nag-viral nga reklamo hin mag-asawa nga OFW. Nagpagawas hin pahayag adton Embahada han Pilipinas ha Italy para depensahan adton mga empleyado hini ngan igin-insister nga nagdidig-on han ira propesyon, ngan adton tuhay nga paghatag hin serbisyo hadton consulate katapos hin alegasyon nga nagsasarang ha social media. Sigon hiton embahada, nagpapabilin ini nga abri ngan andam magserbisyo ha publiko nga may professionalismo, may-ada pagrespeto. Gintagan gihapon hin duon nga importante adton pagrespeto hiton mga empleyado samtang ginagampanan adton ira trabaho, ngan diri gintutugotan an ano man nga klase hin mga pagtarhog, mga panbastos o pan-abuso nga pwede makaapekto hiton tuhay nga operasyon hiton mga opisina hit aton gobyerno. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo.